Neke kia nuku. Neke kia nuku. Anei a Kiri rāua ko Lou. Hā? Auē! Hā! Ha! E Kiri, kei hea koe? Auē, taukiri e! E Kiri, kei te rongo rānei koe i te kakara? He aha? Kua pua ngā hua o te purupuru. E kāo. Hā? Āe, kei te mōhio au ki taua kakara. Karekau, koina taku whakapae. Kei te aha koe? Mm, karekau. Ah. Ah. Mm, he aha te take e huna ana koe i ēnā hua? Mōhio koe? Um. Ia te tau puta mai ai ēnei hua ka wehe atu koe. E Kiri, me pērā au ka tika. Koina te mahi a taku momo, he hui tahi. Engari ka roa koe e ngaro atu ana. Kotahi anake te pō. Ka pai taku haere tahi atu? Koia tō pātai i ngā wā katoa. Nō reira, kei te pai tēnā? Koinā taku hiahia. Mōhio ana au. He kai kei reira? Āe, he hākari tino nui. He hākari? Oh! I tika taku whakapae. E hika, me haere, kei tūreiti au. Kia pai te haere. Kaua e āwangawanga ki a au. Ka pai. Hei konā. Hei konei rā. He aha kē tēnā? Ha! E tā! Auē! E kare kei te rere te roi! Ah! Ha! Auē! Kei te tangi au. E hē! Ehara kiri i te tangiwito. Ko mātou ngā porohereni. He momo hirahira. Ko mātou ngā porohereni. Oh, oh, e hika, tukuna au kia rere. Hika mā, titiro, kei te tirotiro mai te mokomoko. E hika, he moko weri kē ahau. Ka aha tātou ki tēnei nā? Ka kore tētahi e kite i ēnei mahi tapu. Taihoa! Kāti, waiho! Ko Kiri tēnā, he hoa nōku. E mōhio ana koe ki tēnei mokoweri taratara? Ai, e hika! Nō reira ka kore e whiu. Ai auē! Mokoweri mā, mēnā he hoa tēnei nō Lou, kotahi anake te whakatau. Me whakawhiu i a rāua tahi, āe. E hē! Me tā i te kawa, kia tohia ia ki ngā mahi tapu, nō reira, me noho mai ia hei mema o te whānau porohirini. Pai te rau ka roa, āe, roa. Ki te kanikani ināianei. Ko mātou ngā porohereni. Katahi te hākari. Koia. He momo hirahira. He momo hirahira. Ihu ki runga rā porohereni. Ara mai e Kiri, he porohereni hoki koe ināianei. Haruru ana porohereni. He porohereni. Ihu ki runga rā porohereni mā. E mate kai ana ahau, porohereni mā. He whānau whātoro tahi tātou? Āe, me torotoro tahi tātou.